mae Apprentice Sgil Cymru'n ei wneud pan dyn nhw ddim ar leoliad gwaith? Y peth cyntaf dwi licio wneud ydy cael uned da allan o'r ffordd, fel fy mod i wedi ffocysu ar beth arall. Wedyn, nes i casglu fy nghar ar ôl mis o waith a cyfarfod fy ffrindiau a pobl o'n i wedi gweithio efo blaen dros goffi. Fi sydd yn fel arfer yn neud y coffi, felly oedd o'n neis medru jyst ista, siarad a dal fyny efo hen gysylltiadau a cysylltiadau newydd. A oherwydd oedd amser yna'r flwyddyn, oedd rhaid i fi mynd i weld Siôn Corn, a nes i hyd yn oed rhoi lift adre iddo fo yn fy mholo oherwydd oedd y sled wedi methu MOT. I ymlacio wedyn, nes i ddal fyny efo Baria, sef oedd rhai o fy ffrindiau wedi gweithio ar, yn ogystal â Ser Steilio, sef nes i weithio ar fy hun.